G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shaˉ le tcuhˉ keu leh, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ nyi awˬ suhˍ hk'aw juˇ k'ai teˇ yanˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh juˇ k'ai tcuh laˇ. Oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, awˬ nyi awˬ suhˍ hk'e le, ngaˬ ve nyi ma htawˇ awˬ suhˍ hpehꞈ la leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a ve teˇ yanˇ, awˬ bon uiˍ tuˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve law. Oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, awˬ nyi awˬ suhˍ hk'e le, ngaˬ ve nyi ma htawˇ awˬ suhˍ hpehꞈ la leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a ve teˇ yanˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ ceh hpehꞈ la ve law. Chi teˇ pawˆ k'o le, ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ le, G'uiˬsha hkawˇ ka kaˇ ve awˬ yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'a nawˉ suhˍ hk'awꞈ htaˇ mehˍ le. Nyiˉ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ ka kaˇ ve le. Oˇ ve maˇ kaˇ ve awˬ kaˬ lehˉ suhˍ hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ htaˇ ve hpehꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ tcuhˉ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ peuˬ aˉ htaˇ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le, a shu yawˇ G'uiˬsha geh juˇ g'a ve hk'e ceh juˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. A ma te leh k'o, ngaˬ awˬ to hk'e te hpanˍ laˬ ve awˬ to hpehꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ yehˬ k'a taˍ ve le. Ngaˬ ve awˬ to k'o yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'a nawˉ ehˉ chi hk'aw hk'oˆ lo taˆ la leh meuˍ caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw leh le, hk'a cawˇ cawˇ-e lehˬ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ po le, taˇ vaˇ te-a k'o taˇ hkuiˇ hk'a ceh naˍ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve oˇ ve awˬ lawn tcuhˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ sa maˇ miˬ te leh le, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o naˆ tsuhˇ bawˆ ve le, ngaˬ k'o yawˇ hk'a nawˉ puiˉ g'aꞈ keu ve le. Oˇ hk'e te chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ oˇ ve pehˇ nyiˇ-ehˍ ve le. Pehˇ suhˉ wehˬ k'oˆ ve leh naˍ maˇ suhˍ le, pehˇ gaˇ teˇ yanˇ maˇ heˆ le, oˇ kehˉ a ciˉ i muiˬ ve teˇ yanˇ, a lo vawˇ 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 leh oˇ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ pehˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ le. Vawˇ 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 leh ngaˬ htaꞈ cheꞈ-a cheꞈ-a te ve le, ngaˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te kaꞈ maˇ g'a le. Hk'a nawˉ leh ngaˬ ve laꞈ sheh le, laꞈ sheh laꞈ mehˍ paˉ awˬ suhˍ caˆ htaꞈ geuꞈ cheꞈ-a laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te-a ve teˇ yanˇ htaˇ pehˇ oˇ hk'e ve kaꞈ, pehˇ nyiˇ oˇ hk'e kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ mawˬ meuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to maˇ kaꞈ maˇ mawˬ meuˍ leh maˇ kaꞈ maˇ cheꞈ meuˍ ve teˇ pawˆ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te-a leh ngaˬ kaꞈ mvuhˇ-awˬ ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ-a leh hpehˇ yawˇ ca shehˆ k'oˆ leh oˇ kawˉ lawˉ hpehˇ yawˇ ve ca shehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 5 naˍ htiˇ oˇ hk'e gaˬ-e naˉ ne le mvuhˇ gaˬ leh k'awꞈ shehˆ leh teˇ pawˆ puiˉ k'awꞈ keu-a teˇ yanˇ htaˇ oˇ hkui sheh hkui taw pehˍ-a taˍ leh tzuhˆ taˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh liˇ ci miˬ cawˬ leh liˇ ci hawˇ k'ai leh oˇ ve peuꞈ muiˬ chuˇ nehˇ ve naˍ dawˇ laˇ ve le. Oˇ maˇ heˆ law g'a te g'a tzuhˆ g'a te g'a tzuhˆ taˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˆ tiˍ k'oˆ ve tawˆ ve le. A lo g'aw hpoˆ tawˆ ve yoˬ kaˆ tiˍ le. Oˇ teˇ nyi ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o yawˇ naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve maˇ hpehꞈ-oˬ, tcuhˉ gaˬ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve le. A lo yawˇ nehˇ ngaˇ hk'awꞈ hkeh cheꞈ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ meuˍ k'oˆ laˇ ve le. Taˇ gaˆ taˇ gaˆ a muiˬ teˇ hkui na-e ve yoˬ k'oˆ laˇ. A lo maˇ gaˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, gaˬ ve hk'a chehˇ gaˆ ve teˇ pawehˇ awˬ to hk'a peu-eˬ tzuhˆ leh oˉ k'oˍ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuhˇ hk'aw kaꞈ awˬ mvuhˇ cuˇ te leh hpoˆ tzuhˆ ve, a lo lo veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ ve yoˬ le. Tzuhˆ ve g'aw te g'aw taˇ gaˆ ve leh, oˇ heh mehˍ awˬ haˉ pui suhˍ lonˉ htaꞈ le oˇ teˇ nyi mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. Haˉ pui suhˍ lonˉ htaꞈ ma leh g'a gaˆ g'a gaˆ te-a leh hk'a nawˉ leh, oˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ hpehꞈ ve haˉ pui suhˍ htaꞈ le. Chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve yoˬ, teˇ miˇ miˇ mawˇ-e ve yoˬ le. Oˇ teˇ miˇ miˇ mawˇ-e ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ mehˍ oˇ hk'e ceh ceh hpehꞈ ve law k'oˆ leh, chaw hk'e te hta chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, oˇ yawˇ maˇ hta ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ iˉ kaˆ hk'a suh nyi taˇ nyi, iˉ kaˆ hk'a suh nyi taˇ nyi k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ ve co ha law ma le nuˇ nyi taˇ ve chi ve, aˉ paw cehˬ le aˉ paw hteuꞈ nyi ve puiˉ hk'aw ve lo ve, mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve awˬ hpaꞈ nuˇ nuˇ, mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve nuˇ ve, naˇ naˇ te chehˇ ve awˬ hpaꞈ nuˇ ve, haˆ suhˉ leh dawˬ-a, hk'e k'oˆ laˇ ve le nawˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ oˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaˇ leh nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ oˇ ve tawˇ teˇ peu-eˬ yaw-a ve yoˬ. Nawˇ ve iˉ kaˆ hk'aˇ suh taˆ-e htehˇ ve nawˇ mvuhˇ haw meuˇ ve awˬ hpaꞈ naˆ naˆ nawˇ ve haˆ suhˉ leh tawꞈ-a k'oˆ piˇ le. Aˉ paw cehˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ kaꞈ nawˇ ve ceh mawˬ leh yoˬ k'oˆ piˇ ve leh hk'e te leh ngaˬ oˇ awˬ paˇ awˬ shu ve caˬ miˬ te-a ve aˉ po k'o hk'aw gaˆ loꞈ-e ve yoˬ le. Tu kaꞈ tu maˇ g'a-o le, a ma te leh k'oˆ teˇ miˇ miˇ mawˇ taˆ la ve naˍ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Aˉ po k'o hk'aw gaˆ leh zaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi ve kaˆ te tawˆ ve awˬ hk'aw kaꞈ tawˆ la ve leh le, chi ve shaˉ g'awˬ caˆ chi ve chi ve, oˇ yaꞈ nyi lehˬ suh ve law dawˇ-a laˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve lehˬ k'ai-a teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ oˇ naˆ tsuhˇ suhˉ laˇ ve gaˬ law law le haˆ taw keu laˇ leh gawˬ leh hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ haˉ kaꞈ le mehˆ teˇ miꞈ hk'aw cehˇ na-e ve yoˬ. Nyi neˉ yaw-a ve G'uiˬsha chi teˇ hkui G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha awˬ to peu ngaˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve law tehꞈ, awˬ bon ca g'aw leh maˇ peuˬ. G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve hk'e awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha chi teˇ hkui k'oˆ-a kaꞈ, mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve mehˍ. Suhˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ le, g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ ngaˬ ve awˬ to. Hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha htaꞈ nyi neˉ g'a ve yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ maˇ hkanˍ k'oˆ kaꞈ chehˇ maˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw k'o, zuhꞈ maˆ ve awˬ lawn yaw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Zuhꞈ maˆ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh awˬ laˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, neˇ haiˬ geh awˬ laˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi ve htaꞈ hk'aw hk'e awˬ laˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ gaˇ k'o, yawˇ geh bon g'a k'awꞈ lawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a k'awꞈ lawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, te tuˬ ve kanˉ awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw a yeˆ g'a le teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a shaˍ. Oˇ hpaˍ sheh ce shehˍ hpaˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, A pa G'uiˬsha yaˇ miˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ chaw yaˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ nyiˇ yaꞈ A pa yaˇ miˇ htaꞈ yaw laˇ ve hk'e yaˇ miˇ na g'a peuˬ. Yaˇ miˇ na g'a ve hk'e le yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ htawˇ yaw maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le htawˇ na g'a hpehꞈ tuˬ A pa-oˬ, laꞈ sheh che leh yawˇ htaꞈ htawˇ haꞈ k'aˉ piˇ-a sheˍ, ga piˇ-a sheˍ. Oˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ lawˬ g'a kuiˬ maˇ cawˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, yaˇ miˇ kuˬ hawˬ leh ga laˇ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te leh hk'awꞈ laˇ ve, ga laˇ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, A pa ve laꞈ sheh hk'awꞈ tsuhˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, laꞈ sheh che leh haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. A menˬ. Teˇ haˉ le, ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ peuˬ hk'a nawˉ mehˍ le. Zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ chi ve aˉ yuˬ piˍ yuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ ca yuˬ-e dawˇ leh loꞈ-e leh aˉ yuˬ piˍ aꞈ htawˇ a ceh sheˍ le. G'awˬ tsuhˇ taˆ ve leh le aˉ yuˬ piˍ chi ve yehˬ hk'aw maˇ heˆ-oˬ le, yehˬ k'aw hk'aˇ suh hk'e te tsuhˇ taˆ ve ve ngaˬ ve laꞈ sheh htaꞈ awˬ hk'aw chi teˇ hkui na g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ to maˇ mawˬ awˬ hkawˇ te leh chi ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ g'awˇ-a ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a jawˬ jawˬ-e ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ k'o aˬ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ law k'o, chaw yaˇ htaꞈ te awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Teˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Nyiˇ, teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'a dehꞈ te. Awˬ lawn chi nyiˇ lawn yaw k'o, chaw yaˇ chi caꞈ maˇ na gaˇ leh maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ceh k'oˆ ma. Hk'e k'o, nyi neˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ lawn nyiˇ lawn chi ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi neˉ awˬ pon le, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve le. Nyi neˉ awˬ pon venˇbaˆ le, yawˇ hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'aˇ paˍ hpehꞈ-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve le. Oˇ hk'e k'o, venˇbaˆ ve awˬ lawn g'aˇ paˍ hpehꞈ-oˬ ve te, venˇbaˆ chi ve nawˬ awˬ to htaꞈ g'a maˇ g'a-o ve ceˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ, venˇbaˆ chi ve nawˬ htaꞈ maˇ g'a-o ve ceˇ k'o, hk'e chi teˇ hkui venˇbaˆ htaꞈ sho chehˇ ve chaw k'o, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Awˬ leh ve awˬ yanˇ leh le, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e ve dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Venˇbaˆ hk'aw cehˇ k'a suh chehˇ ve chaw k'o le, hk'e nyiˇ taw teˇ taw k'o, teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ le. Teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi ve, teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi ve hpu cehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ve law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve teˇ yaꞈ nawˬ 10 pun teˇ pun te k'o hk'aˬ hk'e ve maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hpu ve awˬ lawn 10 pun teˇ pun te k'o hpu ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le. 10 pun teˇ pun teˇ pun yawˇ haꞈ shaˉ k'o awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ law mehˍ le. Nyi neˉ cehˇ haꞈ shaˉ k'o awˬ bon laˬ kuiˬ chi ve i ve law mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'o chi ve k'ai chehˇ ve aˉ yuˇ piˍ chi ve yehˬ k'aw htaꞈ awˬ mehˍ le awˬ hawˉ awˬ chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ tsuhˇ nyi laˇ mawˬ le. Nyi ma hk'aw hk'aˇ jaw jehˬ ve yoˬ. A ma te leh k'o co ha kaꞈ mehˆ suhˍ cawˬ ve le le mawˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ oˇ teˇ taw hk'e te yuˬ k'ai chehˇ leh yawˇ yaw laˇ ve k'o teˇ hkiˉ mehˍ le. Teˇ hkiˉ kaꞈ chi maw maw hk'e le k'ai ve le. Oˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehꞈ feuˇ laˇ mawˬ leh ngaˬ lehꞈ feuˇ ceuˬ pa taw mvuhˇ tsuhˇ nyi leh, lehꞈ feuˇ caˇ gaˇ nehˬ hk'e ceh dawˇ ve chi ve awˬ laꞈ sheh g'aˇ ve leh chi ve yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve maˇ moˍ le. Hk'e te ngaˬ oˇ lehꞈ feuˇ laˇ awˬ loꞈ e leh chi htaˇ ve awˬ chawˇ oˇ ve te leh teˇ geh caˇ leh chehˇ hk'a nawˇ la ve yoˬ mehˍ. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ le, G'uiˬsha a loˍ chi ve kaꞈ cawˬ ve law le. Nyi ngaˬ ve awˬ to k'o g'a caˇ-oˬ g'a veuˇ, g'a caˇ-oˬ g'a veuˇ k'oˆ leh peuˬ aˉ htaˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve leh hk'e hpehꞈ chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ g'aˇ le htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ laiˉ pawˆ G'uiˬsha geh awˬ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ leh yaw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ maˆ k'o maˇ na gaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve k'o awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ leh na k'o, juˇ k'o awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve awˬ to k'o maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ lawn zuhꞈ maˆ te leh gu tcuh laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ k'o kaꞈ zuhꞈ maˆ te leh bon lawˬ tcuh laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ yaw leh maˇ na g'a ve k'o zuhꞈ maˆ te leh yaw laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Taˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ le. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nyi ma suhˍ hk'aw haꞈ yuˬ g'a leh juˇ k'ai g'a piˇ sheˍ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ hkawˇ yaw leh awˬ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw ve yoˬ. A menˬ.